to work on to make this sermon better? Okay, so maybe it's about something that he didn't explain, or application, or illustration, something like that. What was best, and what should he work on? Okay, so you've got 5 minutes to talk, just in your room. And then finally, new creation. And that is what provides us with a hope for the future. Because we may not be able to make sense of all that happens to us or in the world. But we know that God will bring about his purposes because they're already secured through Jesus' work. So those are the 4 main things that we need to remember when we're thinking about trauma and suffering in this world. And there are many parts of the Bible that we can use to be teaching about these things. So the Psalms are really helpful in making sure that we always keep turning back to God, even in lament. There is the time when Israel goes into exile and the massive suffering that the country faces at that point. Wondering if God is in control, what is happening, why is it happening? There is the time around Jesus' birth when there is the little babies who are slaughtered, Matthew chapter 2. There are the questions that Jesus is asked about a natural disaster and deliberate slaughter of innocent people. That's at the beginning of Luke chapter 13. At that time there is a tower which falls down while it's being constructed.
And there are also people who are slaughtered in the temple while they're there worshipping God. Jesus doesn't offer easy answers. He doesn't simply say, well, those people deserved it. But he does use it to say, make sure that you turn back to God. Now there's much more that we could talk about and think about trauma and the Bible's perspective. But let me urge you, as you read the Bible, to think, how might this passage, when you read a passage which may describe trauma, how might this passage help me to teach my congregation? How might this passage where Jesus is teaching about forgiveness, how might it help me to encourage people to forgive what has been done to them in the past? How might this psalm of lament help me to encourage people to pour out their hearts to God and to trust Him in the midst of grief? How might and the Bible changes to forgive. 7 times. So there the Bible changes this way, but we see that the person always done wrong again and again the same day. How do I deal with that? Okay, I think that probably is outside this session. We can talk about it maybe over coffee. I think we need to finish there. But I hope this has helped you to start thinking about how do we preach faithfully from the Bible in a way that engages with what people face.
ពីច្រវាក់ពីភាពទីសភាពនៃសេចក្តីទុក្ខព្រួយឬភ័យខ្លាចបាទ អរគុណចា៎ដែលសូមអធិដ្ឋានជាមួយខ្ញុំព្រះយេស៊ូវជាម្ចាស់ដែលសូមអរគុណព្រះអង្គនៅក្នុងពេលព្រឹកនេះដែលយើងនឹងបានសម្ភាសន៍គិតពីទុក្ខលំបាកនៅក្នុងជីវិតក្តីភ័យខ្លាចនៅក្នុងជីវិតភាពសង្ស័យនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងខ្ញុំរបស់ពួកជំនុំយើងខ្ញុំរបស់សហគមន៍យើងខ្ញុំអរគុណយើងដឹងថាព្រះអង្គជាព្រះដែលមានការល្អជានិច្ចសម្រាប់ជីវិតយើងខ្ញុំហើយពេលខ្លះយើងខ្ញុំសង្ស័យដោយសារយើងអត់យល់អ្វីៗដែលកើតឡើងតែយើងនៅតែជឿថាការទាំងអស់បានផ្សំគ្នាដើម្បីឲ្យកើតជាប្រយោជន៍ល្អទៅដល់ព្រះអង្គសូមជួយខ្ញុំជាអ្នកបង្រៀនជាអ្នកអធិប្បាយឲ្យមានសេចក្តីស្មោះត្រង់នៅក្នុងការរៀបចំឲ្យមានទឹកចិត្តឲ្យមានកម្លាំងក្នុងការរៀបចំតែយើងខ្ញុំអាចលើកអំពីការបន្ទូលព្រះអង្គតែព្រះអង្គសប្បុរសឲ្យតែងតែចង់ជួយដល់អ្នកដែលកំពុងប្រឈមនឹងទុក្ខលំបាកព្រះអង្គសូមដោះឲ្យយើងខ្ញុំមានសេរីដើម្បីឲ្យយើងអាចសារតាមព្រះអង្គដល់ភាពរបស់យើងខ្ញុំតាមរយៈភាពរបស់ព្រះយេស៊ូវព្រះយេស៊ូវយើងអរគុណព្រះអង្គក្នុងពេលព្រឹកនេះសូមលើកតាមអទានឲ្យយើងមានប្រាជ្ញាឲ្យជាអត់ធ្មត់ក្នុងការរៀនសូត្រសិក្សាដែលព្រះអង្គទៀតយើងអរគុណបាយពេលរៀនព្រឹកនេះក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែន Want Mark to work on to make the sermon better. ក្រោយពីស្ដាប់ចំណុចហើយស្រាប់ថាតើចំណុចទី2សួរប្រាប់គ្នាថាអ្វីជាចំណុចដែលខ្ញុំត្រូវបដូរត្រូវរៀនឬយកទៅអនុវត្តសម្រាប់ការអភិបាលរបស់ខ្ញុំនាពេលក្រោយទៀតជាពិសេសក្នុងការ Okay, so maybe it's about something that he didn't explain or application or illustration, something like that. អញ្ចឹងគាត់មិញក៏មានឧទាហរណ៍បញ្យលឧទាហរណ៍ហើយអនុវត្តអញ្ចឹងយើងមើលទៅរៀបផ្លំទៅគាត់និយាយដែរគឺជួយយើងចាប់បានអ្វីដែលយើងរៀនបាន What was best and what should he work on? អ្វីដែលល្អបំផុតអ្វីដែលជួយកែគាត់ឲ្យគាត់ផ្លាស់ប្ដូរ Okay, so you've got 5 minutes to talk just in your room. បាទសូមអរគុណ And then finally, new creation. ហើយចុងក្រោយទី4យើងឃើញពីការដែលជាម្ចាស់កាយកម្មការថ្មីជាផ្ទៃមេឃផែនដីនោះឯងផ្ទៃមេឃថ្មីផែនដីថ្មី And that is what provides us with a hope for the future. ហើយរឿងនេះតែបង្ហាញចង្អុលយើងឃើញពីសេចក្តីសង្ឃឹមរបស់យើងសម្រាប់ពេលអនាគត Because we may not be able to make sense of all that happens to us or in the world. ពេលខ្លះយើងក៏មិនយល់ថាមានរឿងមួយបានជាជីវិតរបស់យើងត្រូវជួបប្រទះរឿងផ្សេងៗចឹងជាដើមនឹងទៅក្នុងជីវិតសកម្មនេះ And we know that God will bring about His purposes because they're already secured through Jesus' work. ក៏ទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យើងនៅតែអាចទុកចិត្តបានហើយមានជំនឿជឿជាក់ថាអ្វីៗទាំងអស់នោះគឺព្រះអង្គធ្វើឡើងដើម្បីនឹងនាំសេចក្តីល្អដល់ជីវិតរបស់យើងដែលយើងមានសេចក្តីសង្ឃឹមដែលព្រះអង្គរៀបចំទុកហើយ So those are the 4 main things that we need to remember when we're thinking about trauma and suffering in this world. ដូច្នេះនៅពេលដែលលោកគ្រូបង្រៀនតើតើជាមួយនឹងរឿងការបាក់ស្បាតសេចក្តីភ័យខ្លាចទុក្ខលំបាកផ្សេងៗនៅក្នុងជីវិតដែលទើបតែបដូរជីវិតយើងទាំងស្រុងសូមទន្តិចលើកឡើងពី4ចំណុចនេះសំខាន់មែនទេ And there are many parts of the Bible that we can use to be teaching about these things. ហើយក៏អរគុណព្រះអង្គដែលមានរឿងជាច្រើនត្រង់កន្លែងច្រើនផ្នែកដែលយើងអាចលើកឡើងតែតើទៅនឹងសេចក្តីបង្រៀនពីរឿងបាក់ស្បាត So the Psalms are really helpful in making sure that we always keep turning back to God, even in lament. ហើយនៅក្នុងបទគម្ពីរយើងឃើញក្នុងដំណើរហាក់ដូចជាមានចំណែកច្រើនមែនទែននៅក្នុងការបង្ហាញឲ្យយើងឃើញថាយើងតែងតែអាចត្រឡប់មកដល់ព្រះជាម្ចាស់វិញបានទោះបីវាបើសូម្បីតែឥឡូវនឹងយើងនិយាយឈឺចាប់ហើយអូនអាចយ៉ាងណាក៏ដោយព្រោះក្នុងបទគម្ពីរលើកឡើងក្នុងនឹងដែរគឺខឹងយើងឈឺចាប់ហើយយើងនៅតែអាចត្រឡប់មក There is the time when Israel goes into exile and the massive suffering that the country faces at that point. ហើយនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអ៊ីស្រាអែលយើងឃើញថាសម័យដែលអ៊ីស្រាអែលធ្លាក់ចុះឈឺចាប់ខ្លាំងក្នុងទុក្ខវេទនាគឺនៅក្នុងសម័យនៃអាទិត្យនោះឯង
wondering if God is in control, what is happening, why is it happening? There is the time around Jesus' birth when there is the little babies who are slaughtered, Matthew chapter 2. There are the questions that Jesus is at about a natural disaster and deliberate slaughter of innocent people. That's at the beginning of Luke chapter 13. At that time there is a tower which falls down while it's being constructed. And there are also people who are slaughtered in the temple while they're there worshipping God. Jesus doesn't offer easy answers. He doesn't simply say, well, those people deserved it. But he does use it to say, make sure that you turn back to God. Now there's much more that we could talk about and think about trauma and the Bible's perspective. But let me urge you, as you read the Bible, to think, how might this passage, when you read a passage which may describe trauma, how might this passage help me to teach my congregation? How might this passage where Jesus is teaching about forgiveness, how might it help me to encourage people to forgive what has been done to them in the past? How might this psalm of lament help me to encourage people to pour out their hearts to God and to trust Him in the midst of grief? How might He asked about when people always done wrong, and the Bible changes to forgive. 70. Right. Yeah. So yeah, the Bible changes this way, but we see that the person always done wrong again and again the same day. How do I deal with that? Okay,
Okay, I think that probably is outside this session. We can talk about it maybe over coffee. អរគុណច្រើនណាស់គ្រូសារតែយើងកំពុងនិយាយពីរឿងបាក់ស្មាតហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងត្រឡប់ទៅជួបអ្នកគ្រូវិញពេលយើងមានសម្រាប់អូកាហ្វេហើយយើងបន្តនេះតិចមួយនេះវាតែវាអត់ទុកតែវាពាក់ព័ន្ធអ្វីដែលគ្រូនិយាយនិងអ្វីដែលលោកគ្រូនាងនឹងកំពុងតែនិយាយនេះវាខុសគ្នាបន្តិចព្រោះយើងបាក់ស្មាតតែយើងនិយាយពីរឿងអត់ទុកប៉ុន្តែខ្ញុំថាយើងនឹងទៅឆ្លើយទៅសំណួរនឹងអាចជែកពីសារ I think we need to finish there. But I hope this has helped you to start thinking about how do we preach faithfully from the Bible in a way that engages with what people face. អ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅព្រឹកនេះហើយយើងអរមកហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺចេះខ្ញុំចង់និយាយថាតើក្នុងសេចក្តីបង្រៀនដែលយើងកំពុងតែរៀបចំជាអធិប្បាយនេះតែយើងធ្វើម៉េចទៅយើងអាចស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងបទគម្ពីររបស់ព្រះអង្គ តែយើងអាចជួយទៅដល់មនុស្សដែលកំពុងតែជួបជាមួយនឹងទុក្ខលំបាកឬក៏ទុក្ខព្រួយឬក៏សេចក្តីភ័យខ្លាចនៅក្នុងជីវិតរបស់គេតែគេកំពុងតែជួបនឹងតើក្នុងនាមខ្ញុំជាគ្រូអធិប្បាយដែលបង្រៀនតាមគួរតែរៀបចំឲ្យស្វែងរកចំណុចណាដែលអាចទៅជួយឲ្យជីវិតរបស់គាត់បានប្រសើរហើយរួចផុតពីចង្វាក់ពីភាពទីសភាពនៃសេចក្តីទុក្ខព្រួយឬភ័យខ្លាចបាទ អរគុណចាស់ជាសម្បត្តិថាជំនុំព្រះយេស៊ូវជាម្ចាស់ដែលសូមអរគុណព្រះអង្គនៅក្នុងពេលព្រឹកនេះដែលយើងខ្ញុំបានសម្ភាសន៍ពីទុក្ខលំបាកនៅក្នុងជីវិតក្តីភ័យខ្លាចនៅក្នុងជីវិតភាពសង្ស័យនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងខ្ញុំរបស់ពួកជំនុំយើងខ្ញុំរបស់សហគមន៍យើងខ្ញុំអរយើងដឹងថាព្រះអង្គជាព្រះដែលមានការល្អជានិច្ចសម្រាប់ជីវិតយើងខ្ញុំហើយពេលខ្លះយើងខ្ញុំសង្ស័យដោយសារយើងអត់យល់អ្វីដែលកើតឡើង តែយើងនឹងតែជឿថាការទាំងអស់បានផ្សំគ្នាដើម្បីឲ្យកើតជាប្រយោជន៍ល្អទៅដល់ព្រះអង្គសូមជួយខ្ញុំជាអ្នកបង្រៀនជួយអ្នកអធិប្បាយឲ្យមានសេចក្តីស្មោះត្រង់នៅក្នុងការរៀបចំឲ្យមានទឹកចិត្តឲ្យមានកម្លាំងក្នុងការរៀបចំតែយើងខ្ញុំអាចលើកអំពីការទទួលព្រះអង្គតែព្រះអង្គសប្បុរសអាចតែងតែចង់ជួយដល់អ្នកដែលកំពុងប្រឈមនឹងទុក្ខលំបាកព្រះអង្គសូមដោះឲ្យយើងខ្ញុំមានសេរីដើម្បីឲ្យយើងអាចសារការព្រះអង្គដល់ ភាពរបស់យើងខ្ញុំតាមរយៈភាពរបស់ព្រះយេស៊ូវព្រះយេស៊ូវយើងអរគុណព្រះអង្គក្នុងពេលព្រឹកនេះសូមលើកតាមប្រទានឲ្យខ្ញុំមានប្រាជ្ញាមានចិត្តអត់ធ្មត់ក្នុងការរៀនសូត្រសិក្សាដែលព្រះអង្គទៀតខ្ញុំអរគុណបាយពេលវេលាព្រឹកនេះក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែន